Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi sama gua, Ferdian Daris, si arsitek halu, arsitek di negeri dongeng berjuta mimpi yang semaunya sendiri, bukan fakta yang terjadi. Video ini hanya dibuat untuk hiburan. Apabila ada pihak yang tersinggung, harap jangan dibawa perasaan, karena perasaan gua hanya untuk biasa orang. Di channel ini gua akan bahas tentang sebuah isu-isu mengenai pembangunan yang tidak terwujud, maka di sini akan kita wujudkan menjadi nyata, guys. Untuk itu jangan lupa like, komen, share, serta subscribe channel ini, guys, supaya channel ini berkembang. Sekian intro dari gua. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini gua akan menanggapi video yang viral di media sosial, yaitu Tanggul Laut Jakarta. Pemukiman yang berbatasan langsung dengan laut, bahkan apabila tanggul tersebut tidak ada, kemungkinan Jakarta sudah tenggelam. Bagaimana dengan beberapa tahun ke depan ketika air laut semakin naik? Maka dari itu, gua selaku arsitek negeri dongeng di sini akan membuat tanggul atau bendungan untuk mencegah Jakarta lebih tenggelam lagi. Untuk Jakarta di sini bukan Jakarta di Indonesia ya guys ya, tapi Jakarta negeri dongeng yang diwali-kotai oleh Pak Google tentu, sehingga dia cukup sibuk dan tidak sempat membuat tanggul untuk wilayah ini. Oke guys, nah kita ambil area dekat-dekat Pluit tadi ya guys ya. Di sini nanti terlihat JIS. Nah, itu dia JIS, Jakarta International Stadium, guys. Nah, ini kurang lebih gambaran ketika tanggul laut tidak segera dibangun ya, air laut akan menenggelami kota Jakarta. Ini dia JIS, guys. Nah, itu dia. Nah, itu sebenarnya Meikarta Pak ya guys ya. Ya mungkin ya guys, itu adalah hasil dari reklamasi pantainya kemarin. Ada 7 menara. Nah, mungkin gue akan memberi tanggul lautnya di sekitar sini guys. Gue mencoba untuk surutkan air laut ya. Kita akan kembali ke beberapa tahun sebelum air laut naik. Oke, cukup sekian ya air lautnya. Nah, ini dia adalah view udara dari Jakarta setelah sedikit tenggelam. Oke guys, gue akan mencoba mengedit air lautnya agar seimbang. Nah, ini dia, gue akan coba ukur kira-kira nanti tanggul lautnya gue harus bikin sebesar apa ya. Nah, ini dia, kurang lebih 4,9 mil, yaitu 7,97 km. Oke, gue akan pindah ke aplikasi selanjutnya guys. Nah, gue mencoba untuk membuat tanggulnya itu melengkung ya, seperti beton. Jadi itu beton tuh beton maksudnya rangka beton yang di jembatan gitu ya guys ya. Jadi itu untuk memberinya kekuatan tuh akan dilengkungkan guys, balok nih, balok. Ini adalah sistem balok guys. Jadi nanti air lautnya mendorong dari sisi yang cembung guys. Itu bahasa sederhananya seperti itu guys. Nah, ini sekitar 100 meter harusnya, 100 meter 700 7000 km 7000 meter guys, yaitu 7 km. Nah, ini dia, kurang besar, gua akan besarkan. Nah, kurang lebih nanti jadinya seperti ini guys. Gue mencoba membuat seperti ini. Nah, ada sisi kemiringan dan sisi lubang-lubangnya. Oke, itu adalah bentuk dari lingkaran dan segi 4. Nah, segi panjang. Ini dia guys. Oke, gue akan mencoba memotongnya di sini. Nah, ini adalah modul kita untuk mengcopy semuanya nantinya. Gue akan jaraknya itu sekitar 100 meter juga sini.
Oke, 100 meter tuh segini guys. Nah, gue akan melakukan trial and error dulu, melubangi satu lubang dulu ya. Apakah ini bisa? Oke, bisa ya, bisa berlubang ya. Artinya kita bisa melanjutkannya dengan model ini. Gue akan merapikannya terlebih dahulu guys. Oke, setelah rapi ya guys ya, gue akan mencoba mengcopy semuanya. Ini adalah trial kedua. Oke, aman ya guys ya. Gue akan perpanjang dulu guys. Oke, segini mungkin ya. Perkecil maksudnya. Nah. Oke guys, ini adalah tembok laut kita. Nah, gue mencoba untuk memberi ruang di atasnya. Nanti ini akan menjadi ruang penghijauan bagi kota Jakarta gitu. Kita di atas ini bisa memberikan pohon-pohon. Nah, karena Jakarta tuh termasuk besar sekali polusinya. Nah, kita akan membuat pohon-pohon ini sebagai penyaring polusi nantinya dan pemberi udara segar bagi kota Jakarta. Oke, gue akan mencoba mengcopy semuanya sekarang. Nah, oke guys. Nah, setelah full ya. Setelah full gue akan men-save dulu yang pertama. Nah, kemudian gue akan melubangi semuanya. Nah, gue akan mencari cara cepatnya nanti ya. Ini cara lama dulu. Oke guys, gue akan membaliknya nanti karena sisi putih itu harus di luar agar nanti dapat diedit. Nah, gue akan merapikan tentunya agar nanti lebih rapi. Nah, setelah jadi guys, gue nanti akan memberinya warna beton. Sebenarnya ini merupakan proyek darurat karena ini bencana. Wali kota harus bergerak mengatasi masalah tersebut. Tapi gue yakin wali kota tuh cukup sibuk, maka gue sebagai perwakilan dari wali kota Google akan mewakili Pak Wali Kota membangun tanggul raksasa atau bendungan agar air laut tidak memakan kota Jakarta. Sebenarnya gue cukup ada pemikiran guys. Negeri Belanda yang dibangun di bawah permukaan laut, mereka pernah menjajah Indonesia dengan mengambil sumber daya serta tenaga Indonesia. Mereka berhasil membuat kemajuan di negaranya seperti tanggul-tanggul yang ada sekarang. Menurut gue mungkin tidak salah ya ketika kita meminta bantuan kepada Belanda untuk membuatkan tanggul daripada mereka hanya menangis karena menyesal telah menjajah Indonesia. Itu menurut gue omong kosong. Mereka tertawa di atas penderitaan kita sampai saat ini. Dalam bahasanya mungkin mereka bilang, mampus, negara gue nggak tenggelam, negara lu mampus ke bawah air laut. Gimana nggak enak gini aja ya. Mereka menjajah kita ratusan tahun cuma bilang maaf. Harusnya ada upaya dong. Bagaimana caranya bantu Indonesia saat ini dengan memberi tanggul gratis untuk negara ini? Kan jadinya rakyat Indonesia gak akan protes. Duit dari mana buat tanggul segede ini? Duit dari rakyat masa lalu kita. Karena mereka yang telah bekerja untuk Belanda, kemudian Belanda ganti, harusnya seperti itu ya guys ya. Tapi Presiden Google ini udah membuat solusi yang lebih baik sih, dengan memindahkan ibu kota negara Kalimantan. Menurut gue salah satu alasannya agar Jakarta tidak terus-menerus dimanja oleh negara kita juga. Dan sedikit tidak tega karena Jakarta selama ini cuma jadi panggung bagi para calon presiden untuk mengangkat nama mereka saja sehingga ditinggalkan tanpa mengatasi masalah. Kecuali presiden ya, dia bangun berbagai fasilitas yang membuat Jakarta semakin maju seperti kereta cepat, MRT, bahkan banjir Jakarta dan Kali Ciliwung yang dibuat natural alami
Sama seperti presiden sekarang kita sebenarnya sedang membuat kanal raksasa di bawah tanah agar nantinya bisa masuk melalui gorong-gorong raksasa sehingga banjir tersebut teratasi ya guys ya. Sekali lagi ini negeri dongeng ya. Gue bicara tentang pembangunan dan wali kota negeri dongeng, yaitu negeri Google. Bukan negeri Indonesia guys. Di negeri dongeng gue ini kolam lautan tuh kolam susu. Sebenarnya ini nanti mungkin bisa jadi desain atau ide konten selanjutnya ya guys ya. Kita akan mendesain lautan susu di Laut Jawa guys. Kemudian kita bisa membuat turis asing berwisata dan berenang di kolam susu raksasa. Oke guys, kita sampai pada lubang atau mungkin pondasi buat bendungan ini guys. Di sini kalau kalian gabut kalian bisa hitung lubang ini ya guys ya. Mungkin nanti kita bikin filosofinya berapa lubang di sini ada kaitannya dengan Indonesia. Take some action, take the ship and be the captain. Head on out and don't look back, yeah. I will always live my life till it's over, and I will not forgive those who hold me down, and I will never give up, I'm moving forward, and I will never miss my chance, take it now. Nah setelah lubang selesai gue akan melubanginya penentunya ya. Nah ini nanti akan jadi struktur seperti semacam Belanda ya, karena kita harapkan ini menjadi bantuan, menjadi hadiah gitu buat Indonesia dari Belanda ya, tentunya khususnya dari negeri dongeng ya, karena ini bukan negeri nyata. Oke, ini cukup tinggi, gue ngerancangnya tuh tinggi sekitar 100 meter lebih atau mungkin 1 kilometer ya tingginya ya, dengan lebar 1 kilo lebih juga. Nah, nanti atasnya sini bisa kita tanamin hutan gitu, menjadikan wilayah ini sebagai hutan buatan sehingga Jakarta mempunyai lahan hijau tambahan ya guys ya. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, yo. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I don't really think I understand this world now. Got my head spinning round in a circle. Everybody lacks what they need internal, so they compensate with everything external. Not trying to throw shade, no way. I'm just trying to find the meaning of life, hey. There's happiness if you try to live the right way. Forget about what others have and live your life, hey. Be aware of who you are, what you're good at. Take a step forward, see where your foot's at. Stand tall, stand proud, talk loud. Every word out your mouth has purpose now. You just gotta get rid of the bad thoughts. Hating others cause you know that they got a lot. Forget that though, you got plenty, you're alive in this life. You got time, go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, oh. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, oh.
I said you better watch what you're doing, 'cause I ain't gonna stop when I'm moving. I'm headed to the top, I'ma do it. I'm headed to the top, I'ma prove it. And baby girl, I like what you're doing. Your body's out of sight when you're moving. You look just like my type, so let's do it. You know I'll treat you right, let me prove it. And I could go all night, I'm sick of being nothing. All right, I'm gonna be something. I'll fight with every breath, trust me. I'ma be the one at the top, you can't touch me. I need to find somebody like me, who wants to be something. I bleed with every word coming. I would rather die than be someone who's nothing. I'm the type of dude who will not remain nameless. I'm the type of dude who is headed for greatness. I'm the type of dude who could really make changes, 'cause I'm the type of dude that's becoming contagious. I'm the type of dude that will always be ageless. I'm the type of dude that will always feel shameless. I'm the type of dude that they say is fucking heinous, 'cause I'm the type of dude that you know is fucking dangerous. I'ma take it now, no you're never gonna break me. I'ma stay loud in the face of the hate, see. I'ma speak out, take the muzzle off my face. Breathe out of my mouth every word that will make me. Never had a doubt of the life that I'm making. Never had a doubt of the fight I'll be facing. Never had a doubt of the nights I'll be aching. Life is all about having dreams that you're chasing. With me now, I'll leave your ass in the street. Now, I'll put your ass underneath ground. I'll bury you 6 feet deep now. And you better stay down. Get the hell out of my way now. It doesn't matter what you say now. I'm gonna take hold of fate now. I'm the type of dude who will not remain nameless. I'm the type of dude who is headed for greatness. I'm the type of dude who could really make changes, 'cause I'm the type of dude that's becoming contagious. I'm the type of dude that will always be ageless. I'm the type of dude that will always feel shameless. I'm the type of dude that they say is fucking heinous, 'cause I'm the type of dude that you know is fucking dangerous. Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know what's next. She need a fresh, I'll be back in a sec. Look at them legs, don't make me beg. Back to the room, let me show you my bed. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb.
I could look at you all day, watch the way them hips sway. Love your body so I pray, don't you dare take it away. Can't control what I say, lost my mind cause your frame. Hey girl, what's your name? Lit me up just like a flame. Body in motion, I feel the commotion. Beyond you like lotion, I'm honest and broken. I flow like the ocean, I feel you were chosen. To fix me, I'm broken, my heart that you stolen. Hey, stay with me, play with me, lay with me. Hate to see when you leave, chemistry feels like it's destiny. I just want you laying next to me, and I really don't want you to ever leave. On your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Sometimes I'm feeling high, but sometimes I'm feeling low. I wanna stay inside, I could call my bed my home. I've been trapped inside my mind, that's what keeps me in the zone. I think that I'll be fine, but I do not really know, yeah. It's too late for me, not too late for you to be great, you see. The pain's worth the truth, I don't wanna be just someone that's new. I speak my mind so free, so you could hear the truth. Yeah, I know that we all have fear. In the back of our minds we hear the devil that's in our ear. Let it push you to see more clear. I don't wanna think about the pain no more. Everybody's not the same, we all open different doors. Yeah, we've all got different brains, that's what keeps starting these wars. I just stay within my lane, hope my words even a score. I just try to keep it real, find a way to buy a meal, find a way to make a deal, find a way to help us heal. I don't wanna have regret, that's what pushes me to get everything I wanna get. Work with every single breath, yeah. I know that we all have fear. In the back of our minds we hear. Nah ini dia, sekarang gue akan memasukkan ke kota Jakartanya setelah gue selesai desain. Oh ternyata gue tuh tadi ngukur sekitar 4 km ya, ternyata jauh dari 4 kilo. Maka gue akan skala di sini. Kemungkinan ini tingginya juga lebih dari 100 meter ya. Dan 1 kilo itu lebih ya. Nah. Ini tentu akan memakan biaya yang sangat besar. Maka dari itu Belanda tolong buatkan kita tanggul ya. Karena mereka sudah mengambil sumber daya kita dari dulu sampai dulu ya, sampai dulu bukan sampai sekarang. Feel like you're nothing, but you wanna be something. Yeah, well, all you really need is hope. I just want you to trust me if you wanna be something. Yeah, that's right. Let's go. Yeah, when you're feeling down and you're out, like you got nothing but doubt. You're alone in the crowd, just trying to figure it out. All that is cloud and this money got you feeling left out. Listen up to me now, every word that's out of my mouth. Wake up, it's me. You're gonna follow your dreams, or are you just gonna be another cog in the sea? You feel the hope in this beat, yeah, the hope that you need to proceed and be exactly what you want it to be. I feel right and I'm proud, hype and I'm loud. I'ma shout all about how I feel in the now. Ain't nobody ever gonna try to change me till I'm dead, pushing up daisies. I'm alone in the crowd, I won't feel down. I got hope right now, and I know I'll be found. I don't really care just what all other haters gotta say. I know everything I do is gonna make them fade away, yeah. And when you feel like you're nothing, but you wanna be something, yeah. Well, all you really need is hope. I just want you to trust me if you wanna be something, yeah. Then all you really need is hope.
take a look in the mirror. Are you seeing some fear? You hear the voice in your ear? Can you start to see clear? Are the bad thoughts near? Or can you be where your feet are? Yeah, when you stand right here and say no, I'm never gonna give up, I'm never gonna slow. The one that doesn't give up never loses to a foe. The one that could show to myself I could go all the way to the top, can't stop me. I'm a soldier, always closer till it's over. Older, but I'm bolder, moving forward, motor, never slower. Good to know ya, don't go make me drop my shoulder. You need to believe you can achieve everything that you dream. Everything that you need is in the air that you breathe. It's in the mind that you feed, it's in the time that you bleed. Every second of life is another blessing to me. And when you feel like you're nothing, but you wanna be something, yeah. Well, all you really need is hope. I just want you to trust me if you wanna be something. Yeah, let's go. Yeah, it's what you need when you're down, need when you're out. It's what you need when you're sad and when you feel left out. You feel an energy drought and then creeps out, but with a little bit of hope you can figure it out. Let's go. Keep your head high even when you're down inside. Through the pain you fight and through the painful nights you keep striving, keep trying, keep driving, rising, keep thriving, surviving. Nothing's in your way but yourself. Don't need nobody's help. You can make it through this hell. Take it one step at a time, one step as you climb. If you fail, you'll be fine. Get back up to the grind and never lose sight of your mission. Be driven. This life is a prison if you don't have vision. You're in it to win it, so get it, don't miss it. Your chances now, so be something somehow. Don't let yourself down. That's right. Sometimes all we really need is hope. No fear, I'm standing right here, eyes peer with my mind clear. Never look rear, only up, never down. Off the ground till I'm found. Hear the sound, listen to me now as the beat pounds. Every ounce of my effort pouring out, so you never have a doubt. Do you like me now? Am I good enough now? Should I get more loud till you hear the fucking sound? Oh no, I'm losing my shit again, having to fit again. Man, I'm forgetting when I used to have some friends. I used to play pretend, we all grow up and then hating my phone and trends. I'm about to blow my head, nobody knows I'm dead. Fear I'm a ghost instead, think that I'm close, I get straight comatose in bed. Try to go slow with breath, breathe out my nose and head. Heart doesn't go the trend, faster it goes instead. One shot, that's all you got, take it right now, before you get lost, yeah. One shot, that's all you got, write your own story, you control the plot, yeah. One shot, that's all you got, could drop dead now of a fucking blood clot, yeah. One shot, give it all you got, and never back down, no I'm never gonna stop, yeah. One shot, that's all you got, take it right now, before you get lost, yeah. One shot, that's all you got, write your own story, you control the plot, yeah. One shot, that's all you got, could drop dead now of a fucking blood clot, yeah. One shot, give it all you got, and never back down, no I'm never gonna stop, yeah. I know that I'm a little OCD, the people close to me already know that's me. That's how it's supposed to be, cause nobody's perfect. You need something to work towards, that's worth it. You need something that's worth more, you deserve it. Find a thing that you love, then preserve it. If you're heading down the wrong path, then reverse it. Put your head down and damn it, start working, cause we all need a little bit of hope to help us cope as we go down this road on our own, never knowing where it goes. Always wonder if we're close, always wonder if we chose the right fork in the road. Who knows? You don't, I don't, is everybody stoned? I've grown, cause I'm sick of mediocrity. Where's the quality? Everything's about quantity. Ironically, we feed our minds constantly, but don't think logically. One shot, that's all you got, take it right now, before you get lost, yeah. One shot. Ini mencegah tsunami juga terjadi di Laut Jawa, sehingga Jakarta tidak akan semakin tenggelam. Oke guys, nah untuk skala manusia, gue akan coba tambahkan kapal di sini. Nah ini dia kapal segini aja besarnya, hanya sekecil ini, apalagi dibandingkan dengan tembok raksasa yang kita buat tadi guys.
I wanna feel alive, feel the blood inside my veins. I wanna slow the time, will you slow it down with me? I think I need to find what it means to be okay. It's broken by design, can't live life without some pain, yeah. And I know I'll keep running, no, I'll be something you won't see me coming. I grow, I keep punching, I grow, I keep hunting. No, I need nothing, supposed to be something so close to me. Jumping in the worst kind of way. You took all of my time and didn't give it back to me. Wasn't enough, and I don't know what to say. You wanna fall in love, but don't wanna feel the pain. And I'm so low, cause I don't know if I'm alone, if I'm unknown. But I won't go, no I won't go. You ain't never gonna slow me down, cause I feel alive now. Nah, untuk di atasnya gue sudah berencana untuk membuat penghijauan, yaitu ini pohon perwakilan saja ya, karena cukup banyak dan cukup berat ketika kita akan menambahkan semua pohon untuk di dalam sini guys. Nah, tak lupa kita akan menambahkan hewan-hewan lah. Jadi atas ini nanti bisa dipakai pemerintah untuk menanam lagi, memelihara hewan, yaitu kambing ya, serta kuda atau rusa, memindahkan rusa istana ke dalam sini. Nah, tentunya ada orang di balik proyek ini ya guys ya. Gue akan membuat tim gue di sini. Yang pertama ada truk tambang ya. Ini adalah truk berkapasitas besar. Gue butuh ini di sini guys. Nah, ini ceritanya tempat markas gue di sini guys. Tempat markas gue. Oke, gue akan menambahkan lagi di sini. Nah, gue akan memilih karakter gue. Tentunya gue harus ada di sini gitu ya, sebagai arsitek negeri dongeng. Sebenarnya gue pengen masang gue di truk sih, cuman kayaknya cukup nggak ya? Oh, ternyata mentok ya guys ya, nih kejedot ini kalau di sini. Apalagi di sini. Oke, gue akan di samping truk saja kali ya. Oke, di sini kayaknya tempat terbaik guys. Nah, oke, adalah laki hebat pasti ada perempuan hebat di sampingnya. Nah, ini gue kasih perempuan gue. Oke guys. Nah, gue mencoba ke jalan tol ya. Oke, gue akan merekam sedikit di sini ke arah tempat tadi guys, ke arah markas kita. Nah, markas kita ada di yang ada tanah-tanah ini guys. Mungkin ini sirkuit aslinya ya, sirkuit trail mungkin ya. Oke guys, nah ini dia view dari tembok raksasa kita. Gue akan membuat view di sini. Oke guys, akan menggesernya sedikit. Ini video ini nanti gue akan masukin ke TikTok ya. Buat kalian yang belum follow, mungkin mau mengikuti live design gue. Nah, gue di TikTok tuh kadang melakukan live design guys, untuk membuat langsung kalian pengen memasukkan apa ke dalam sini, atau kalian mau bersedia menyumbang ya, semacam mawar. Nanti gue akan tanam mawar di sini langsung ya. Pohon mau gue kasih pohon, atau apapun yang kalian give, paus kalian mau paus, gue akan tambahin paus. Seperti itu kurang lebih guys. Nah, gue akan menambahkan kren di sini. Nah, ini kren magnet kali ya, gue sebenarnya belum tahu sih magnet kalau berhubungan dengan pembuatan tembok ini, entah apa ya. Nah, gue akan menaruh kren normal saja di sini juga, cukup banyak. Ini adalah tim gue di sini. Oke, setelah kren
Lanjut lagi, keren ini, keren magnetnya guys. Gue tambahin agar cukup banyak. Oke guys, antri. Setelah itu gue akan menambahkan, nah ini dia mobil keren lagi guys. Ya karena ini mobilnya cukup keren ya, animasi di sini ya. Sebenarnya gue bisa membuat keren ini berjalan, cuman mungkin next pada saat TikTok saja ya. TikTok gue namanya sama kayak YouTube gue guys. Kalian bisa follow, bisa like, tapi jangan bom like. Buat kalian yang mencari-cari di mana kayu yang ada di Monas. Nah, ini dia kayunya di sini untuk membuat tanggul Jakarta guys. Jakarta negeri dongeng. Kira-kira ada berapa banyak? Gua akan buat sebanyak mungkin untuk ini guys. Hasil dari revitalisasi Monas akan dibuat untuk tanggul Jakarta agar tidak tenggelam di masa depan. Oke, ini dia guys, mampus banyak sekali. Yuk, tambah lagi guys, tambah terus, karena katanya cukup banyak ya pohon di Monas yang ditebang sampai gundul sampai sekarang, dan kayunya belum diketahui. Nah ini dia kayunya di sini guys, kalian gak usah bertanya-tanya lagi. Kayunya tuh gue yang ambil kemarin guys, gue bungkus untuk bikin desain dari tanggul Jakarta raksasa ini, karena ini tanggulnya cukup besar, sangat besar, 1 kilo lebih tingginya dengan panjang ratusan kilometer. Nah mungkin itu membutuhkan banyak kayu ya, makanya gue yang ngambil kemarin. Armada kapal perang kita Indonesia. Nah, fungsi lubang ini adalah untuk memasukkan kapal-kapal Indonesia ke dalam kawasan kita agar terlihat ya guys ya. Nih dia, ini adalah kapal yang menarik kapal ya. Gue kemarin sempat lihat di TikTok bawahnya besar, oh ternyata benar guys. Ini untuk menarik kapal besar agar bisa terbawa tuh kayak gini. Nah, gue tambah lagi aja kapal besar aja ya daripada kapal kecil. Ini dia mesinnya guys. Oke, kurang lebih seperti ini ya guys ya desainnya ya. Nah ini view dari samping. Oke, untuk view selanjutnya kalian mungkin bisa tonton kelanjutannya ini guys ya. Kalian bisa nikmatin sendiri Jakarta yang telah gue tembok raksasa tanggul agar tidak terjadi tenggelam lagi. Nah, tonton terus video ini guys, video kelanjutannya. Atau kalian mau bikin bangunan apa, komen saja, kasih gue ide guys. Nah itu dari sini kelihatan jis juga guys. Oke, ini dia viewnya. Selamat menikmati view. Jangan lupa like, komen, subscribe, dan share guys. Kalian boleh potong-potong buat TikTok kalian, buat bikin konten. Gue sangat berterima kasih sekali. Nah, untuk itu sampai jumpa di video selanjutnya. Yeah, I take a cold hard look at the world now. Hold my hand out, got a plan now. I'ma help be the change cause I can now. Here I stand now, take my hand now. No pain, no gain, no shame. Work hard, play hard, okay, I think I get it now. Don't wanna let them down, I'ma take the crown and speak my mind out loud. Here I go, proud of my notes. Teach them what I wrote, teach them all the hope. Keep them on the road to the dream. All I need is a team, build your own self-esteem. You can do anything, prove everything. Say what you mean and believe in your dream. Find that thing that you love, that you really wanna be. And don't give up till you've given absolutely everything. Yeah.
me a chance now to prove that you're something. In your own head, all these thoughts you're confronting. We've all been there when you feel like you're nothing. Shut that shit down, crush those thoughts and just trust me. What's in your head now? Sometimes think you're better off dead now. Fuck that, yeah, you heard what I said now. Don't cop out, make a plan instead now. You got this one life here and now, to feel the sun on your skin and to see the clouds. There's nothing out there quite like living. Simple, simple things, watch a kid and you'll get it. It's no heaven, but a damn close second. Can always find someone new who has it much better, but can also find someone that has it much worse. Is the cup that full? Do you have that curse? Turn it all around, put your mind in reverse. When everything hurts, go listen to these words. Your life on this earth has so much worth. You just have to find the right state of mind that works. Cheers. Give me a chance now to prove that you're something. In your own head, all these thoughts you're confronting. We've all been there when you feel like you're nothing. Shut that shit down, crush those thoughts and just trust me.